Narata. Assalamualaikum, Daeng Najai. Waalaikumsalam, Daeng Nai. Oh, Daeng Tola. Warahmatullahi wabarakatuh. Daeng Nai, Daeng Tola. Sambungi mari sallang. Make anu, batik ya. Batik. Batik. Batik Pekalongan tau nata ai, ini bagus ini motifnya. Punna nikana batik, punna Mangkasara' toh? Iya. Nia' tonjo biasa kana, ai, batik. Anjo punna nampiti taua. Ayo, nakana, "Oh, batili." Oh, batik. Apa njo artina njo? Anjo batili nakana, "Oh, minting mako nai'." Ya. Oh, batik. Iya. Batik, minting mako. Lurus cengke. Jadi malai kalinna. Iya. Apa kana paccengkeang kamma deh? Kissimi tu mallicci jamba taua. Anu njo. Nah, coba bahasa kamma-kamma, nakana, konsentrasi. Ya. Oh, untuk menambah konsentrasi. Ya, iya, iya, iya. Baik. Acara Neloa Daeng Tola. Ya. Sebenarnya satu riolo di Daeng Tola. Iya, kan, nia' rua acaraku di Neng. Bukan, ame, iya, iya, iya. Iya, ini mau kusampa SMS ki nomai. Apa kukana satu rioloa? Apa kikana? Kukana nia' jok. Iya, iya. Ada jok. Di mana jok tadi? Di Kandia. Iya, kukana. Dekat rumahku. Iya. Tola. Mana ini tuh bahaya ya? Di siapa ya? Di sebelah mana Daeng Tola? Sekitarna lapangan tenis kah? Padahal kompleks perumahan, ah. Iya. Reonas. Iya, sama ri anu, ri apa? Kompleks Unha. Jalan Buru, Jalan Buru. Bellana lecce battu ri Kandia mae ri Jalan Buru. Jalan Buru ya, ragi. Sisambung timur, cappa'na timur. Oke, sampai. Iya. Kayaknya nak kutana ke daerah. Iya, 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 iya. Daeng Tola, kagassala samarapan, tena tu tangngisseng nai. Wah. Tena natakkaluppa. Kipau mami. Arang atta dalle kamma mae pau, Daeng Tola. Iya, wah, wah, dalle mae ki iya. Oke, sebelum masih dekat pelangiri. Iya. Nah, kelong apa dong uru-uru ni Daeng Tola? Karena tahu. Kelong nakana pembukaan, nakana nia' hibur, nakana sikontu pappilangngerenna kamasi. Kelong pembuka deh. Anu, apa naung sekali anne hawa bambang deh tu, ya. Iya. Iya, iya. Katte lattu ri sambaluka, ngerangang sekali hawa dingin. Iya. Nah, juga. Nah, jadi Mama Saleh. Nakke tonji. Baik. Masih kaki kana. Tena tontu na maraeng. Tena maraeng sambalu kan sariori, pamasa-masana kana ini, mesti tolani rawa. Iya, kami singilla kana keuru kelong uru pakaramulanna, na kelong sai anne tau pale. Nakke nasala sa'genna ji tette tallu, taba pamapparamama punna nasulu kelongku, ka punna kairiki pakalukkanang mami. Tola memang. Amanda. Aman, damai. Ta'bangka tong nakke Amanda. Alleka iya tula, nakke iya maya iya pigappa-gappai tau kanaya ri nakke ndile. Iya. Iya. Tau makanaya kana ketea ri pakacapi, ka punna tea kana takkana maki tala cinna iya. Naboya tonga ri kabunding-bundingangku. Oh, male. Naboya tonga ri kabunding-bundingangku. Ka punna kepo maki apa, woi. Punna kau maki tentu kalotoro apa? Kere, nakana keremi. Ai. Lagi to, bondeng ke anne tola. Bondeng ini tola. Sanneng ijipi. Injo bondeng kata jummoto, kita. Iya, sitaba-taba. Iya. Kamma kana camunne-munne ki. Kata tau juga kala boyo-boyo. Appili sippawa. Karaeng. Kurang itu cakala kali. Iya, nih. Iya. Puan Nasar ada tahun sare. Iya, Mas. Iya. Alle katuju teko, alle katuju era, tuju mappalinga-linga, tuju makana mantonang ri nakke didi. Oh, makanai jako nakke tea marijako, punna nia' tau tea pattoko najitu tea. Atta agara tarasa mata tajicinna. Gappai, gappai tola. Iya, tau. Pattongkona ji tea di, sehingga pattataranta. Oh, karaeng tattantang pura gerona. Nakana naga, saka nakana. Saka nakana, tau kumbala. Laka punna le'baka, le'baka nacini', yang dikua paling kemenangan rayata sipa' tinro kulaji manaung galle. Olahraga tangan. Anrege lagi ko napaiya pahammakku, lakusoangi kenreku lakubibiki juku. Ammempomo manawa nai pa'nikaya. Angngapa ri pa'nikaya? Ngapa pa'nikaya di tola lagi? Kurangi, kurangi. Siapa ke kamu-kamu ri pa'nikaya di tola? Dengan tau kursi sambung, mami. Allaka nia' tanjaka bede tuku sising, mika bela pila pangku talakoni galle. Tolakoni ko tena mangana makusisi, apa kada pajajjalliang, napasallu mata kamma, kapunna de tau sanna dudumi tolona. Le'ba' kaneko tol. Tau ji nyamange. Inai. Iya, amma. Karamo segitu lah. Malas deh. Allaka apaka galle napangarukang, tasuingi latambangi indikku mika pasade. Indikku mika panaruntu nanawa-nawa, punna kuruntuku itu kuruntuku nawa-nawa. Kupelaki pelli pakkukung rapa-rapa. Rapa-rapa betul. Itu kan rapa-rapa sitaba-taba. Apa ji kalau punya bangun mata? Iya, keponakan Jiloa. Oh, nussuki. Jilo punna waktu itu kan iya, iya, panggalasa. Mana kena pion dah. Lako tala-tala, ko tala ko lamma de jule makalang makalompo ka tau to ka bedeng galle. Ika tau toa natangngakkang ko ammanu, manna toa manna duka punna takkamallewai. Katippaki mate nakimutere ri tetta. Takkammami lewai. Takkammami jadi. Takkanna. Takkakapani. Takkabassinna. Lakamanna nia' nakke tau tea pattongkona gitu tea, pattaratana kucini' galle. Minruangi anne Said katu. Ini cappana maraeng. Cappana. Apa ini pattaratana denai? Coba, maraeng cappana. Pattaratana ko samatang tappa maruna ko punna nia' tula maru-mara maraeng mentong. Dongko'na dinging battana nakalengkengi. Kamma kita kia. Kamma. Kodina tutu marua deh. Dinginna. Dongko'na dinging. Battana nakalengkengi. Kata orang musuh. Lagi kada cuma kan raja wani kananya ni pamaru. Amalliko juku sede. Amalli mako juku dene inakke bage-bage, ganna birua ko koko nia' ira ya ilau. Kusage cinna ko ko paganggangang. Apa tuh? Ko paganggangang. Toko. Koko, koko paganggangang. Oh, cocok. Alamu kinjo biasa anu ri koko dia. Iya, boyong mae. Boyong mae, leko' tiboang. Iya, leko' lame. Koko. Iya, iya. Tongolo. Tena ja. Kan tena ji kammami. Iya, kadaya mantodolo kawayaka kupallung jagang, nakulengai kabarangang dile. Tola, memang. Nakulengai ko nakuassengi kasiana, apaka napannusuka napameru-meru kamma, kapunna inakke belum tentu pada tangku. Iya, belum tentu pada tangku. Tau jaina lampai tu. Jai. Deh, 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 deh. Allaka tagarringami naroko tarokongami nagarring, punna inakke mentodong galle. Punna inakke ko naayangi jamang-jamange, itimburang mako nrai iyarakko kalau. Nuliliang nakandala liba nupake. Apa? Sandala. Oh, sandala. Rai mako mae nakakalau. Iya. Nulilianna sandala liba nupake. Oh. Sandalana lagi nakuliliang. Iya, iya, iya. Lilianna taunna. Apa mo? Allaka kala teami mentongko ri nakke kala bokomi nyawa, anu pauang tonga inakke galle. Batu pauang tonga kutea bonga-bongangi, sike'de' kusala tannangi lalang ri pallunna, inai ipika tarina utongi pa'bikang. Apa naboya langsung antama balla' pallu deh. Kaluru. Kabareng-bareng mantang. Antari musik. Iya, jari pallua. Iya. Langsung balla' pallu. Allaka susa tangi, nakke tani keppo, tani ganna bisa kayu, kapepe na parku cini dende. Pepe na palakko na toliku na parui. Lajaki apa bunganna loyang apa tulisanna. Teaka masulukan ri palanta. Iya. Ai, sambalu marra maki rong. Iya. Tola memang. Amanda. Apa sih Amanda? Amanda ndame tau. Angerang SMS. Tola, tola. By order ante. Iya, apa nih sare tasidos ri roti Amanda injo mae. Iya. Jadi mari-mari mangirolo. Mari-mari poso, tola. Iya. Nampa nisarong apa ne, pappasang, iya, mitra kerja kita. Iya.